BALZANO BALZANO Oh no, oh no You make me wanna live forever You're my remedy to yesterday Now my struggle seems so far away And I will never be the same Living it up, living it up, living it up Life ain't a party You're dancing by my side Living it up, living it up, living it up Life ain't no more Life ain't a party Life ain't a party Il calcio è fatto di atti e di momenti e l'Udinese ha pagato due errori pazzeschi Luce Terzini, no? Sia Armacora che Sarra hanno concesso Qualcosa che tu non puoi permettere Senta tu la calcio No, soprattutto in partite E' un'importante perché comunque I punti seri in questa scuola I campionati devi farne più punti possibili Armenakas e Parpinello Parpinello sul pallone Luzione morbida con Armenakas Di potenza per Parpinello Vediamo chi andrà allora La battuta Era molto folta A parte Parpinello La finta Armenakas La rete di Panaghiatis Armenakas 4-2 Gran bel gol di Armenakas Il primo su calcio di punizione Errore di Pavoni Che si è fatto praticamente fregare sul suo palo E' Udinese che ora prova a riaccedere La verità di Armenakas Perché è entrato davvero bene in partita Alla prossima